Nor ih hnoi yie Ging-Sou oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie duqv da'nqaang daaih aengx gorngv Ging-Sou. Nduov nyei, laengz zingh ninh mbuo bun qangx yie oc. Nor nduov nyei, zien yie zueiz jienv muangx duqv mv baac ninh mbuo bun qangx yie gorngv nor se yie aengx gorngv nzunc Ging-Sou yiem naaiv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv taux. Ih hnoi yie gorngv taux nyei se mbuo Yesu mienh horpc zuqc maaih nyei jauv se maaih buo nyungc dongh longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Buo nyungc jauv dongh mbuo Yesu mienh horpc zuqc maaih, dongh haaix nyungc oc? Buo nyungc jauv dongh mbuo Yesu mienh, mbuo sienx Yesu daaih mbuo horpc zuqc maaih naaiv deix buo nyungc jauv yiem mbuo nyei maengc oc. Da'yietv nyungc sienx fim. Mbuo sienx Yesu daaih mbuo zuqc maaih sienx fim, zoux wuonv. Da'nyeic nyungc, mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv dorngx mbuo sienx Yesu mienh. Weic zuqc mbuo maaih maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv, mbuo bangc duqv zuqc, mbuo kaux duqv zuqc nyei Tin-Hungh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Meiv-Gauh waac gorngv hope oc. Da'faam, mbuo Yesu mienh mbuo oix zuqc maaih hnamv, oix zuqc maaih laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh nzie laanh, laanh tengx laanh, tengx mbuo jiu-baang horpc fim dongh eix, tengx mbuo jiu-baang maaih qaqv henv, tengx mbuo ganh nyei gorqv-zeic yaac henv jienv faaux, se gorngv maaih hnamv oc. Nor ih hnoi yie longc naaiv da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 13 yiemc. Lomh nzoih caux jienv doqc liuz mbuo lomh nzoih caux jienv corngh, caux jienv hnamv taux mangc gaax ih hnoi Ging-Sou hnangv nor bun taux mbuo nyei maengc. Haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou fai mbuo gorngv Ging-Sou naaic, mbuo gorngv ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac naaic, gorngv daaih haih njaaux duqv yie haaix norm dorngx, tengx duqv yie haaix norm dorngx wuov oc, mbuo haaix nor hnamv. Nor mbuo juangc jienv doqc yiem naaiv 13 zaang 13 yiemc da'yietv Ko^lin^to. Naaiv Baulo fiev fienx bun Ko^lin^to jiu-baang oc, ninh gorngv oc, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Hnangv naaic weic sienx fim oc, mbuo gorngv taux da'yietv nyungc gorngv taux sienx fim. Weic sienx fim oc, mbuo cingx daaih souv duqv wuonv. Weic sienx fim mbuo souv duqv wuonv. Mbuo sienx Yesu mienh se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim nor, mbuo sienx daaih, maaih deix haaix nyungc mbuo yaac nzauh. Maaih deix haaix nyungc mbuo yaac kuonx hnyouv jiex ndaangc. Maaih deix haaix nyungc liuz mbuo yaac mv dingc aqv, huaang huaang zaangh zaang nyei aqv. Liuz hnangv naaic mbuo, se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mv gunv mbuo buangh nyei la'sic naaic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic maaih lingc maaih qaqv. Liuz hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic henv haic. Liuz mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh, liuz mbuo longc sienx fim dorh jienv mbuo tiux jiex dongh mbuo buangh nyei qangx naaic. Mv gunv gorngv haaix nyungc qangx oc, Singx Lingh tengx jienv mbuo. Weic sienx fim, dieh seix mbuo duqv njien-youh yiem wuov tin-dorngh. Mv maaih sienx fim nyei mienh maiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Oix zuqc longc sienx fim, sienx gorngv Yesu za'gengh maaih, sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih, sienx gorngv tin-dorngh za'gengh maaih. Mbuo yaac longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx, yaac tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Weic sienx fim, mbuo duqv ih hnoi mbuo duqv nyei. Mbuo nyei daux gaux nyei waac yaac weic sienx fim, mbuo daux gaux lingh. Zorc baengc yaac weic sienx fim, mbuo daux gaux zorc baengc, baengc yaac longx. Hnangv naaic mbuo Yesu mienh oix zuqc maaih sienx fim oc. Oix zuqc maaih sienx fim. Nyungc hnangv haaix nor maaih sienx fim? Hnangv haaix nor yie haih maaih sienx fim, mienh muoz? Sienx fim naaic haaix nyungc? Sienx fim naaic dongh mbuo haiz liuz, kuv fienx, aeqv, mbuo sienx naaic gorngv sienx fim. Sienx fim naaic dongh mbuo sienx mangc mv buatc mv baac zien nyei wuov nyungc wuov. Mbuo sienx gorngv Ziouv nyei waac zien nyei, mbuo sienx gorngv Yesu za'gengh maaih nyei, mbuo sienx gorngv tin-dorngh za'gengh maaih nyei, yie se daaih sienx Yesu. Yie sienx gorngv yie sienx Yesu nor yie biaux ndutv zuiz, yie hnangv nor sienx. Yie sienx gorngv yie sienx Yesu nor, yie duqv mingh tin-dorngh, yie hnangv nor sienx, naaic sienx fim. Zeiz nyei, yie mv gaengh duqv taux wuov, mv baac yie sienx gorngv yie daaih duqv hnangv yie sienx nor. Naaiv sienx fim. Hnangv ih hnoi oc, mbuo zueiz don naaic, liuz yie zueiz za'gengh mv ndorpc, weic zuqc hiuv duqv gorngv norm don naaic janx zoux daaih wuonv nyei, mv zeiz buo ndorm fu'jueiv zoux daaih. Dongh wuov maaih cong-mengh nyei janx zoux daaih ei bun mbuo zueiz. Fih hnangv nyei mbuo Tin-Hungh naaic yie sienx gorngv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, yie sienx naaiv za'gengh wuonv haic, bangc duqv zuqc, kaux duqv zuqc nyei Tin-Hungh. Sienx duqv za'gengh maaih dorngx kaux, mv zuqc nzauh. Maaih haaix nyungc mbuo juix bun Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo oc. Hnangv naaic mbuo haiz liuz kuv fienx, mbuo zuqc ei jienv zoux, naaic se sienx fim. Mbuo sienx gorngv Ging-Sou gorngv nyei waac zien nyei, mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux. Mbuo huov mv zuqc mangc mv buatc, mv baac mbuo sienx. Yesu gorngv, haaix dauh mv duqv buatc jiex yie, kungx haiz nyei mbuox hnangv, mv baac mbuo sienx yie nor, mbuo gengh orn-lorqc haic aqv. Liuz hnangv naaic yiem naaiv Yo^han 20 zaang 29 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, se Yesu gorngv mbuox Tomatv, weic zuqc meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex yie mv baac sienx yie wuov deix gengh orn-lorqc haic. Gengh orn-lorqc haic. Maiv buatc jiex yie mv baac sienx yie wuov deix gengh orn-lorqc haic. Yesu gorngv mbuox Tomatv, meih buatc liuz yie, meih huo liuz nyei la'nyapv, meih dorh mbu'ndoqv coqv liuz nyei la'nyapv, meih cingx daaih sienx gorngv yie Yesu. Mv baac dongh wuov ninh mbuo zungv mv gaengh duqv huo yie, mv duqv buatc jiex yie wuov deix, dongh deix naaic ninh mbuo sienx nor, ninh mbuo gengh orn-lorqc haic. Deix naaic gorngv zuqc mbuo ih hnoi, mbuo mv duqv huo Yesu nyei la'nyapv. Mbuo yaac mv buatc jiex Yesu. Mbuo haiz mengh hoc sing-mengh, haiz Tin-Hungh gorngv taux Yesu nyei ziangh maengc, mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong yiem Ging-Sou, mbuo ei jienv sienx, naaiv heuc sienx fim. Mbuo sienx gorngv Yesu hingh jiex mienv. Maaih mienv daaih zoux haeqv mbuo, mbuo ziouc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, nqaeqv jienv mienv, mienv ziouc mv daaih zoux haeqv mbuo. Zeiz nyei haah? Mbuo loz-hnoi mienh nor, mbuo nyei muoz-doic ndortv liuz nor, ninh gorngv ndongc haaix yaac zuqc nzuonx nyei nor, nzuonx daaih zoux haeqv mbuo nor. Mv baac mbuo maaih sienx fim, mbuo mv gamh nziex, aamen. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv daaux nqaang daaih zoux haeqv mbuo fai muoqv ga'naaiv mbui fai hinc cuotv daaih, fai zoux naaiv zoux wuov mbui fai gorngv wuov gorngv naaiv naaic maiv zeiz m'dauh mienh. Mv baac Saadaan fai mbuo gorngv mienv benx naaic dauh mienh nyei njoix daaih zoux haeqv mbuo. Mbuo gorngv dengv Yesu nyei mbuox, meih maiv leiz daaih nyauv yie, ninh ziouc biaux aqv. Ni, naaiv sienx fim. Se gorngv mbuo mv sienx longx nor, mbuo gamh nziex nor, ninh aengx jaa zoux haeqv meih. Meih zuqc souv wuov, ninh mv gamh nziex meih, meih biaux nqoi oc, ninh ziouc biaux aqv. Ging-Sou gorngv, meih ngaengc jienv Saadaan, Saadaan ziouc biaux meih aqv. Naaic Ging-Sou gorngv nyei waac. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih sienx fim ngaengc jienv mienv, ninh mbuo ziouc biaux mbuo. Aamen nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mv gaengh buatc jiex Yesu mv baac mbuo sienx mv deix naaiv Ging-Sou gorngv gengh orn-lorqc haic. Za'gengh zien nyei. Yie mv hiuv duqv meih mbuo sienx Yesu daaih orn-lorqc, orn-lorqc oc. Yie nor yie haiz orn-lorqc gau. Zoux you ndai gorngv, Oh, I'm so lucky, mv zeiz lucky, maaih fuqv maaih loqc gau. Mv zeiz caqv-bouc mv baac Tin-Hungh ginv yie daaih maaih orn-lorqc. Mv gunv mbuo mv duqv buatc jiex Yesu mv baac mbuo sienx Yesu mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Dongh wuov njien-youh orn-lorqc dongh mienh mv haih zorqv cuotv nyei orn-lorqc. Mv zeiz zinh nyaanh, mv zeiz maaih jaa-dingh jaa-dorngx hoz, mv zeiz butv zoih butv zieqv nyei orn-lorqc mv baac butv wuov hnyouv zoih nyei orn-lorqc wuov, yiem gu'nyuoz hnyouv wuov, mv norm naaiv gauh jienv jiex. Oix maaih sienx fim oix zuqc kauv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Zeiz nyei mbuo sienx, mv baac mbuo aengx kauv hoqc Tin-Hungh waac nor aengx tengx mbuo jaa sienx duqv longx. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac camv jienv mingh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv-louc camv jienv mingh nor, mbuo gunv zoux gunv bungx laangc nyei sienx Tin-Hungh. Sienx fim gunv zoux gunv hlo. Se gorngv mbuo oix maaih sienx fim henv nor, mbuo za'gengh oix zuqc doqc Ging-Sou, kauv hoqc Ging-Sou nyei. Ging-Sou dorh mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh. Ging-Sou dorh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Ging-Sou dorh mbuo hlo yiem lingh wuonh. Naaiv Ging-Sou tengx duqv mbuo oc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo sienx Yesu daaih naaic, cuotv sienx Yesu daaih mbuo mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc oc. Hnangv fu'jueiv cuotv sienx daaih hopv nyorx nor, mbuo cuotv sienx jienv naaic mienh baaux nzung nor, taux haaix liuz nzaangc mbuo yaac maiv hiuv zeiz nyei aqv. Maaih deix mienh baaux nzung naaic mbuo haiz nzung nyei mv baac ninh mbuo gorngv nyungc mbuo yaac mv mengh baeqc. Gorngv Tin-Hungh nyei jauv-louc ndongc haaix longx mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Naaic mbuo hopv jienv nyorx nyei. Mv baac mbuo gunv daaih zoux leiz-baaix, mbuo gunv daaih muangx, gunv zoux gunv hiuv, gunv kauv hoqc gunv hiuv, nzung yaac hiuv, wuov Ging-Sou yaac hiuv. Liuz aqv, mbuo guangc nyorx hnangv, fu'jueiv guangc nyorx nor, liuz mbuo mv hopv nyorx aqv. Liuz aqv, mbuo nyanc hnaangx aqv. Hnaangx yaac mbuo ganh nziuc daaih uix mbuo ganh aqv. Se beiv taux mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv daaih nor, mbuo ganh njaaux mbuo ganh aqv. Mbuo ganh haih dorh Ging-Sou daaih longc tengx mbuo nyei maengc aqv. Liuz mbuo gunv zoux gunv maaih haaix nyungc, maaih sienx fim. Naaiv longc jienv oc, mbuo oix zuqc kauv hoqc Ging-Sou, liuz mbuo haih henv yiem sienx fim. Mbuo mv haih doqc Ging-Sou wuov deix, mbuo muangx fin-saeng zunh doz, muangx wuov ndau wuov nyei dienx taaih oc, tengx mbuo maaih sienx fim oc. Mbuo maaih sienx fim, hnyouv cingx daaih maaih njien-youh. Hnamv longx oc, mv joux waac naaiv. Mbuo maaih sienx fim nor, hnyouv maaih njien-youh aqv. Mv maaih sienx fim nor, hnyouv mv haih njien-youh. Hnyouv mv dingc. Haiz hnangv naaiv hnamv yaac mv nangc zeiz, hnangv wuov nor hnamv yaac haiz maiv nangc zeiz. Mv baac mbuo maaih sienx fim nor, mbuo hnyouv dingc nyei oc. Mbuo hnyouv dingc nor, mbuo hnyouv njien-youh aqv, mienh muoz. Maaih baengc mbuo mv gamh nziex. Zeiz nyei mbuo zuqc simv nyei, mv baac mbuo mv gamh nziex. Daic, zeiz nyei, laanh laanh mienh oix zuqc daic nyei, mv baac mbuo mv gamh nziex. Mbuo hiuv, zeiz nyei mv gamh nziex. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dingc daaih ziouc mv gaengh taux nor, mv zuqc gamh nziex. Gorngv Tin-Hungh dingc daaih ziouc taux nor, mbuo daaih mingh aqv. Mv taux nor, meih yiem gorngv mbuo baeqc yaac mv mingh. Mbuo mangc naaiv lungh ndiev oc, maaih ziex dauh lunx gorngv mingh mi'aqv. Ziex dauh mbuo biei baeqc nzengc yaac mv mingh. Yiem Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc mbuo mv fih hnangv. Liuz mbuo mv dungx gamh nziex, gamh nziex mv tengx mbuo. Zeiz nyei, aamen. Gamh nziex mv tengx mbuo borqv duqv maengc. Liuz mbuo maaih sienx fim yiem longx duqv. Mbuo maaih sienx fim. Gorngv taux sienx fim, mbuo mangc yietc dauh mienh yiem Loz-Ging Sou, ninh yiem mbuo heuc Enokv. Ninh hnangv nor maaih sienx fim, weic zuqc ninh gan Tin-Hungh 300 lengh hnyangx. Ninh zoux horpc Tin-Hungh 300 lengh hnyangx. Tin-Hungh caux ninh faaux faaux njiec njiec, ninh caux Tin-Hungh faaux faaux njiec njiec, juangc mingh juangc daaih 300 hnyangx. Ninh sienx dingc Tin-Hungh hnangv nor, setv mueiz nqa'haav Tin-Hungh buatc ninh sienx duqv longx haic, maaih sienx fim haic, Tin-Hungh ziouc dorh ninh faaux tin-dorngh mi'aqv, mv zuqc daic aqv. Liemh sin-sei mv zuqc diev mun diev kouv. Mbuo hiuv duqv maaih yietc dauh Enokv, ninh mv zuqc buangh baamh gen nyei kouv naanc, baengc zingh hoic ninh. Ninh gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Ging-Sou ndongc naaiv camv, mbuo buatc Enokv yietc dauh, mienh muoz. Gorngv taux sienx fim, mbuo buatc E^li^yaa yaac maaih yietc dauh. Ninh mv duqv faaux tin-dorngh, mv baac ninh daux gaux lingh. Ninh daux gaux gorngv hieh lungh duih mbiungc, lungh ziouc duih mbiungc 3 hnyangx. Ninh daux gaux gorngv lungh haanz, lungh ziouc haanz 3 hnyangx. Weic zuqc ninh maaih sienx fim, Tin-Hungh muangx ninh daux gaux nyei waac. Ih hnoi fih hnangv se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, Tin-Hungh muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo zuqc longc sienx fim oc. Yie doqc oc, yiem naaiv Hipv^lu 11 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, weic Enokv maaih sienx fim, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ninh maiv zuqc daic, maiv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc ninh, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh maiv gaengh zipv Enokv faaux wuov zanc, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ih hnoi mbuo mouz dauh mienh oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'5 zaang 22 yiemc, 21 taux 22 oc. Enokv duqv 65 hnyangx, ninh yungz duqv dauh dorn, mbuox heuc Me^tu^saa^laa. 22 yiemc, duqv liuz naaiv dauh dorn, Enokv caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong 300 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv. Hmuv hec oc, gan Tin-Hungh 300 lengh hnyangx. Ninh buangv 65 hnyangx hnangv duqv fu'jueiv, mv baac ninh aengx gan Tin-Hungh 300 hnyangx. Mbuo gan Yesu mbu'ziex hnoi aqv, mienh muoz aac? Maaih deix 5 hnyangx, 4 hnyangx, 2 hnyangx, maaih deix coqv jiez gorn oc. Mbuo maaih camv gorx zuqc gan, aamen. Maaih lauh gorx, maaih camv gorx mbuo zuqc hiuv, maaih camv gorx mbuo zuqc ei jienv zoux. Hnangv Enokv nor, ei jienv Tin-Hungh zoux, setv mueiz mbuo mv zuqc hnamv nzuonx, mv zuqc nzauh gorngv nyei lingh wuonh yie daic liuz mingh haaix bung naaic yie mv nzauh. Weic zuqc yie zoux horpc Tin-Hungh, aamen. Yie zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Da'nyeic nyungc ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux oix zuqc maaih lamh hnamv dorngx. Gorngv taux maaih lamh hnamv dorngx, naaiv se 100% zien maaih nyei, haih duqv nyei ga'naaiv. Beiv taux yie hnamv gorngv tin-dorngh naaic za'gengh maaih ni, naaic benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei ga'naaiv. Mv zeiz mbuo la'guaih hnamv hnangv nyei aac. Mv zeiz la'guaih hnamv hnangv, mv baac za'gengh maaih nyei, mv baac mbuo hnamv jienv taux wuov mbuo duqv buatc nyei wuov. Maaih ziangx aqv, mv baac mbuo hnamv jienv taux wuov mbuo duqv buatc, se maaih lamh dorngx hnamv. Hnangv mbuo nyei Tin-Hungh naaic wuonv gau, henv gau, mbuo haiz maaih lamh dorngx hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx nyei wuov, maaih lamh hnamv dorngx oc. Liuz hnangv naaic maaih lamh hnamv dorngx se benx 100% nyei ga'naaiv, dongh mbuo hnamv jienv oix duqv nyei ga'naaiv. Sienx Tin-Hungh za'gengh maaih, yaac za'gengh kaux duqv zuqc. Mbuo hnangv nor sienx nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, mbuo maaih lamh hnamv dorngx aqv. Se gorngv mbuo mv hnangv nor sienx nor, mbuo butv baengc nor, mbuo maiv lamh hnamv dorngx lov, mienh muoz bangc haaix dauh mv zuqc loh. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih nor, yie butv baengc fai yie qiemx zuqc longc tengx ziangh hoc nor, yie maaih lamh hnamv dorngx aqv. Yie maaih ความหวัง, yie maaih hope, weic zuqc yie maaih Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zoux nyei hnamv, Tin-Hungh dongh yie kaux duqv zuqc wuov dauh wuov. Hnangv naaic mbuo sienx tin-dorngh za'gengh maaih nyei fai? Se gorngv mbuo sienx tin-dorngh za'gengh maaih nor, naaic benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx aqv. Hnamv jienv maaih hnoi naaic yie duqv mingh tin-dorngh aqv nyei aqv. Maaih norm hnoi naaic duqv taux wuov nyei aqv. Dongh jiem laanh dinc naaic mv lauh yie taux nyei wuov. Ging-Sou gorngv tin-dorngh naaic Tin-Hungh longc jiem pou daaih, longc zienh zou zoux daaih, njiec njeiv nyei. Yie mv zeiz gorngv taux yie ih hnoi oix mingh, mv baac maaih norm hnoi naaic yie duqv mingh nyei wuov, naaic nyei maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv tin-dorngh mv maaih haaix nyungc nor, yie sienx gorngv Tin-Hungh naaic yie maiv lamh dorngx hnamv nyei aqv, zeiz nyei haah? Mv baac yie gorngv tin-dorngh naaic nzueic gau, yaauc gau, wuonv gau, maiv wuom-mueic, maiv daic, mv zuqc nzauh, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc daic. Naaic benx maaih lamh hnamv dorngx nyei dorngx aqv. Aamen. Hnangv nor nyei aqv. Hnangv naaic mbuo dauh dauh sienx gorngv tin-dorngh za'gengh maaih nyei oc. Aamen. Se gorngv maaih nor mbuo sienx nyei mv maaih lamh dorngx hnamv aqv. Mbuo zoux ndeic naaic hnamv jienv gorngv dingh hnoi mbuo oix duqv siou gaeng-zuangx zeiz nyei haah? Maiv haaix dauh zoux ndeic zoux jienv gorngv ih hnyangx naaic yie daaih la'guaih zoux lorqc, duqv mv duqv yie mv hiuv naaic mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh yiem baamh gen duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Baamh gen yie ziouc nzengc liuz mbuo duqv mingh tin-dorngh. Naaiv mbuo sienx, naaiv mbuo maaih lamh dorngx hnamv oc. Yiem naaiv Lugaa 18 zaang 29 yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh weic Tin-Hungh nyei guoqv guangc biauv fai auv fai muoz-doic fai diex maac fai fu'jueiv, yiem naaiv 30 yiemc, yiem naaiv deix, yiem naaiv seix ninh oix duqv gauh camv jiex ziex gouv. Nqa'haav hingv yaac oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz, nqa'haav hingv yaac oix duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, haaix dauh fu-sux Tin-Hungh, siev jienv ziangh maengc fu-sux Tin-Hungh, ninh gorngv guangc domh mienh diex maac, guangc fu'jueiv fai guangc biauv, naaiv se gorngv taux mbuo siev jienv mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Yaac maaih ziangh hoc zien nyei, yie zanc yie sienx Tin-Hungh ndaangc naaic, yie siev jienv nyei domh mienh daaih sienx Tin-Hungh. Nyei domh mienh naaic hemx dingc yie, hemx daic yie. Nyei muoz-doic naaic yietc zungv hemx yie. Mbuo nyei nyaam, mbuo nyei daaih mv gorngv muoz-doic yietc zungv dongh mv sienx Tin-Hungh daaih hemx mbuo nzengc. Ninh gorngv, Jienh Gauv aac, meih naaic muangx meih nyei auv bieqc ninh houh norqc muangx ninh nduov meih. Zaangc mienv, zaangc ong-taaix, longx longx gorngv mingh sienx Yesu bieqc lomh mbiorqc. Mv baac mbuo siev jienv zeiz haah, mienh gorngv hnangv naaic, mv baac mbuo siev jienv daaih lorz mbuo Tin-Hungh, ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv yie hnangv nor ni. Aa^me^li^gaa waac gorngv double aqv, double blessing aqv. Mbuo daaih sienx Tin-Hungh naaiv, mienh muoz, yie zinh ndaangc loz-hnoi naaic kouv nyei oc. Mv baac ih zanc gauh njien-youh camv nyei. Việt Nam mienh maaih ziex dauh, ziex buonc mienh. Zinh ndaangc loz-hnoi kouv nangh kouv daic nyei, laih hnaangx mv gaux nyanc, mbiauz hmeiv mv gaux nyanc. Ih zanc ninh mbuo maaih zengc, weic zuqc ninh nyungc ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo siev jienv, guangc jienv ninh mbuo nyei loz-jauv daaih lorz Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo zoux Ziouv gong, mbuo yaac zuqc siev ziangh hoc nyei zeiz haah. Mv baac mv dungx nzauh, Ziouv oix ceix fuqv mbuo ziex gouv cuotv mingh. Yiem naaiv seix, se gorngv taux ih zanc naaiv, ih hnoi naaiv, yiem mv seix naaiv, oix duqv gauh camv jiex ziex gouv. Nqa'haav hingv wuov seix yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo maaih lamh dorngx hnamv nyei fai? Aamen. Mv maaih nyungc ndortv buonv mbuo daaih sienx Yesu naaiv, nyungc-nyungc duqv longx nzengc oc. Tin-Hungh zanc-zanc kaux duqv zuqc naaiv mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei fai? Hnoi-hnoi mbuo lorz duqv haaix, heuc duqv haaix, naaiv mbuo haih tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo haiz maaih lamh hnamv dorngx nyei fai? Maaih nyei oc. Aamen. A'jang da'yietv mbuo gorngv taux maaih sienx fim. Da'nyeic mbuo gorngv taux maaih lamh dorngx hnamv. Dieh seix mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc Tin-Hungh maaih lingc bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh, bun mbuo duqv bieqc yietc liuz njien-youh nyei guoqv. Naaiv mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo zorqv nyaanh faatv jienv mbaengh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc yietc hnoi camv deix, yietc hnoi camv deix. Mbuo zoux Ziouv nyei gong, yietc hnoi duqv leic deix, duqv leic deix. Tin-Hungh siou jienv mbuo nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh, yietc hnoi camv deix, yietc hnoi camv deix oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh 21 zaang da'4 yiemc, mbuo muangx gaax, mbuo sienx Yesu mienh naaiv maaih lamh hnamv dorngx nyei fai? Ging-Sou nor gorngv, ninh gorngv, ninh se gorngv taux Yesu, ninh oix sortv nzengc meih mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic, mienh muoz. Yangh naaiv jiex, maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Naaiv zoux bun yie maaih lamh dorngx hnamv. Yie mv nzauh taux dieh seix nyei jauv. Yie gorngv jiex nyei, ih seix Tin-Hungh yaac liuc leiz nyei maengc. Dieh seix nyei lingh wuonh, Tin-Hungh yaac laengz jienv liuc leiz nyei maengc nyei lingh wuonh. Dongh mangc mv buatc lingh wuonh wuov, mbuo mv zuqc daix dungz zoux haaix nyungc. Mbuo mv zuqc heuc sai mienh daaih zoux haaix nyungc. Mbuo sienx Yesu naaiv, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz, ih seix ninh yaac liuc leiz mbuo, dieh seix ninh yaac liuc leiz mbuo, mv maaih nyungc gauh longx naaiv. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Aamen. Naaiv mbuo maaih lamh hnamv dorngx, dongh naaiv mienh muoz. Mbuo sienx Yesu naaic gengh maaih lamh hnamv dorngx, gengh bangc duqv zuqc, kaux duqv zuqc, mv maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc nzauh. Yiem tin-dorngh maiv wuom-mueic oc, maiv mun, maiv nzauh, maiv daic naaiv, mbuo oix nyei fai? Mbuo haih yaauc nyei fai? Mbuo haih longx nyei fai oc? Longx nor aamen aqv, weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo duqv mv deix. Naaiv dongh mbuo duqv nyei jauv. Maiv dauh duqv, mv baac dongh sienx Yesu mienh duqv mv deix jauv naaiv. Da'faam nyungc, mbuo gorngv mbuo da'yietv nyungc sienx fim, da'nyeic nyungc maaih lamh hnamv dorngx, da'faam nyungc oix zuqc maaih hnamv, se oix zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Mbuo zornc daaih nyei nyungc-nyungc oix jiex nzengc, mv baac hnamv yietc liuz yiem. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo nyei siou-setv nyungc-nyungc gorngv nzengc, mbuo nyei jiem nyaanh, maaih norm hnoi oix jiex nzengc, mv baac hnamv yietc liuz yiem. hnamv yietc liuz yiem. Yesu hnamv mbuo, mbuo ih hnoi ziouc gorngv taux Yesu. Se gorngv mbuo hnamv mienh, wuov dauh mienh jiex seix liuz mv baac daaih mienh yietc liuz gorngv taux ninh hnamv, wuov dauh mienh naaiv hnamv mienh haic. Mv zeiz daan mbuoqc naaic hnangv, Tin-Hungh siou jienv haaix dauh hnamv mienh, Tin-Hungh siou jienv dauh mienh nyei hnamv nyei jauv yiem tin-dorngh. Maiv haih nzengc. Hnamv nyei jauv naaic maiv haih nzengc. Weic zuqc maiv haih nzengc, Tin-Hungh siou jienv. Hnamv mienh naaic baamh gen yaac buatc nzueic, Tin-Hungh yaac buatc nzueic. Hnamv mienh naaic dongh mbuo oix zuqc hoqc zoux nyei jauv. Hoqc duqv hnamv mienh, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Hnamv mienh nyei jauv gauh nzueic jiex buv, gauh nzueic jiex diamond. Hnamv mienh naaic jaax-zinh hlang haic, jaax-zinh hlo haic. Laanh hnamv laanh gauh jaaix jiex jiem oc, jangx jienv. Jiem naaic maaih ziangh hoc haih nzengc nyei, ninh mv yuqc lorqc, mv baac ninh haih nzengc nyei. Yie jangx zuqc yie maaih norm jiem faix nyei, ndiux jaang muoqv deix laaih nyei. Yie mv gaengh daic zuqc deix laaih nyei. Maaih deix mienh nyei jiem dangh jienv jaang janx-zaqc daaih cutv nyei. Mv baac mbuo nyei hnamv yietc liuz yiem mbuo nyei maengc, yietc liuz yiem Tin-Hungh nyei maengc. Hnamv naaic yietc liuz yiem, maiv dauh zorqv cuotv. Mbuo zoux nyei hnamv mienh nyei hnyouv naaic maiv dauh ningc duqv, zeiz nyei. Maiv haaix dauh zorqv jiem-cing nyei hnamv cuotv. Yie oix hnamv jiu-baang naaic, maiv haaix dauh haih donv duqv yie mv dungx hnamv jiu-baang. Yie oix zoux. Yie oix hnamv Tin-Hungh naaic nyei buonc. Yie oix hnamv haaix dauh naaic nyei buonc. Yie oix zoux longx zoux kuv nyungc zeiv hnamv mienh naaic yie oix zoux. Yie zoux maiv haaix dauh zorqv duqv cuotv. Maaih leiz gorngv nyei, mv baac zorqv mv cuotv. Maaih leiz heuc yie mv dungx zoux, gorngv duqv nyei, mv baac yaac mv haih zorqv mv duqv. Mv maaih lingc oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang 13 yiemc oc. Mv baac ih zanc yie corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Jangx mbuo doqc jiex mbuo doqc nzunc oc. Maaih haaix nyungc mienh muoz? Gorngv gaax da'yietv maaih haaix nyungc? Maaih sienx fim. Da'nyeic ni? Da'nyeic haaix nyungc? Maaih lamh hnamv dorngx. Da'faam ni? Laanh hnamv laanh. Mbuo zorqv deix buo nyungc daaih gapv jienv doic mbuoqc jienv, liuz mbuo duqv Ziouv nyei fuqv aqv. Mbuo daaih gapv jienv deix buo nyungc naaiv. Hnamv ndongc naaic nyei longc jienv, ndongc naaic nyei hlo, mbuo ziouc oix zuqc koi hnyouv, za'gengh liepc fiem liepc eix nyei hoqc hnamv mienh. Haaix nyungc yaac zuqc hoqc nyei mienh muoz. Mbuo laaic ganh hnamv mienh mv zuqc hoqc, zuqc hoqc nyei. Ih hnoi hnamv deix, njoi hnamv deix, hnoi hnamv deix, gunv zoux gunv haih hnamv mienh. Hnamv naaic zoux cuotv daaih, mv zeiz kungx nzuih gorngv hnangv. Yie gorngv yie hnamv wuonh fongc nor, wuonh fongc qiemx zuqc haaix nyungc nor, yie mingh tengx deix ninh. Se gorngv yie hnamv dorc goiv nor, dorc goiv qiemx zuqc haaix nyungc tengx ninh kouv ziangh hoc nor, oix zuqc mingh tengx deix ninh. Meih tengx yie, yie tengx meih naaic hnamv. Mbuo zoux cuotv daaih, yietc nzunc zoux deix, nzunc zoux deix, nzunc zoux deix, gunv zoux gunv oix zoux camv. Gunv zoux gunv jaa hnamv mienh. Mbuo oix zuqc hoqc hnamv mienh. A'hneiv nyei nqoi fim nqoi eix, liepc fim liepc eix nyei hnamv mienh. Da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo hnamv mienh nor, mbuo benx Yesu nyei fu'jueiv. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo corc mv hnamv mienh nor, Ging-Sou gorngv dorngx mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Dorngx mbuo corc se mv gaengh benx Tin-Hungh fu'jueiv. Mbuo benx Tin-Hungh fu'jueiv, mbuo zuqc hnangv Tin-Hungh, mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh. Aamen. Mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, mbuo zuqc zuangv Yesu. Cingx daaih gorngv Yesu nyei sai-gorx. Zeiz nyei mbuo zoux mv duqv aqc nyei, mv baac Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux. Mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, yie oix zoux nyei, mv baac yie zoux mv duqv. Yie oix hoqc tengx mienh nyei, mv baac yie hiuv duqv hnangv nor tengx mienh, yie mv haih tengx mienh. Yie oix hnamv jiu-baang, mv baac yie hiuv duqv hnangv nor haih hnamv. Ih hnoi yie hnamv jiu-baang, yie zoux yietc nyungc bun mbuo. Yie mv gaengh mbuox mbuo, mv baac ziouc gorngv, yie mingh Portland, yie lorz jienv sopc, dongh wuov kuv jiex nyungc sopc wuov. Yie caux jai zouv daaih an jienv maengx bung dangh mbuo lomh nzoih jienv mingh nyanc, kuv mv kuv yie mv hiuv oc, jiem-cing zouv daaih. Weic yie hnamv mbuo, yie mv maaih haaix nyungc bun mbuo jiex wuov Thanksgiving oc. Mv baac weic yie hnamv jiu-baang, yie mv haih kungx sin baeqc zaux nyei zuov nzuonx hnangv oc. Yie hnamv liuz mv maaih haaix nyungc bun jiu-baang, bun yaac bun mv nzoih. Yietc zungv yie hnamv fih hnangv nyei. Nor yie zouv caeng lai, gengh yietc caeng hnangv. Mv baac benx hnamv nyei lai, aamen. Liuz dongh yie oix jiex nyei lai se jai caux sopc zouv torng daaih aqv, doh hnaangx. Ih hnoi aav dangh mbuo zoux baac leiz-baaix aqv, tov mbuo yietc zungv jiex maengx bung mienh lomh nzoih juangc jienv naaiv yuoqv namx jorm fai juang gorqv nor mbuo hopv aax supv, aamen, hopv aax torng. Mv kuv lorqc, jiex mingh yietc zungv juangc jienv nyanc aax oc dangh. Liuz hnangv naaic mbuo hnamv mienh naaic mbuo zoux cuotv daaih, aamen. Mv zeiz gorngv ceng yie ganh oc, gorngv taux hnangv nor hnangv. Mv maaih nyungc bun jiu-baang nyei. Ok, laengz zingh meih bun jienv za'eix yie oc, dinh nzunc mangc gaax dorh haaix nyungc fai oc. Mv zuqc zoux haaix nyungc lorqc, mbuo laanh hnamv laanh hnangv oc, mv zuqc zoux haaix nyungc. Dinh hnoi yie hoqc ziangx oc. Ok, maiv zeiz aapv haaix dauh laanh hnamv laanh. Mbuo mv zeiz gorngv daaih aapv haaix dauh, meih oix zuqc hnamv mienh fai mv hnamv maiv duqv naaic, mv zeiz aapv. Mv baac mbuo ganh gorngv, yie Yesu mienh aqv, yie Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv, yie oix hoqc hnamv mienh. Singx Lingh aac, meih bun qaqv yie buangv nzengc nyei hnyouv tengx yie haih hnamv mienh. Yie oix hnamv mienh. Yie oix benx kuv mienh. Yie oix benx mienh nzueic mienh. Yie oix benx mienh longx mienh. Yie oix benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz, bun yie haih hnamv mienh, haih nzie mienh, haih tengx mienh. Mbuo mv zoux duqv nyungc-nyungc lorqc, mv baac dongh mbuo haih diqv dien naaic, mbuo zoux diqv dien. Mbuo mv zeiz heuc yietc dauh zoux duqv ziex nyungc naaic, mbuo mv zeiz oc, mv baac yietc dauh zoux deix. Buatc mienh ndortv naanc, qiemx zuqc longc tengx, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Buatc mienh, buatc mbuo jiu-baang ndortv naanc oc, nor mbuo hnangv nor zoux, mbuo za'gengh naaic hnamv mv buatc nor fai? Yie gorngv diuh gouv oc, yiem naaiv Ging-Sou mbuo haiz jiex nyei oc. Maaih dauh mienh, yie gorngv maaih dauh mienh hnangv, maaih dauh mienh mingh zoux saeng-eix taux ndaamv-jauv, zuqc janx luv ninh, mborqv duqv ninh mv nangh mv daic nyei, guangc jienv wuov ndaamv-jauv, lui-houx caeqv nzengc, lui-houx zorqv nzengc, ciev waaic nzengc. Domh sai mienh zinh ndaangc longc haaix zoux sai mienh naaic maaih mengh dauh, gan Tin-Hungh longx mienh. Sai mienh yangh jauv taux wuov, buatc naaic dauh mienh zuqc mborqv bun ndongc naaic kouv, mv baac ninh taux mangc liuz, ninh mv oix tengx ninh mbuo wingc jauv, wingc jauv mingh mi'aqv. Jiex mingh da'nyeic dauh mienh benx Lewi Mienh. Lewi naaic zinh ndaangc longc haaix fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv ninh daaih fu-sux Tin-Hungh, zoux sai mienh. Mv baac Lewi Mienh yangh jienv jauv taux wuov buatc wuov dauh mienh zuqc mun naaic, janx-zaqc mborqv duqv ninh mv nangh mv daic nyei. Taux wuov ninh daaih taux mangc liuz, ninh mv tengx, ninh wingc jauv mingh mi'aqv. Mv diuh gouv naaiv njaaux taux mbuo haaix nyungc? Zoux sai nyei mienh beiv taux mbuo fin-saeng. Lewi Mienh beiv taux mbuo fu-sux Ziouv nyei mienh, beiv taux mbuo yietc zungv naamh nyouz. Ih hnoi mbuo buatc mienh ndortv naanc mbuo wingc jauv fai? Mbuo ken mienh fai mbuo wingc jauv? Mbuo zoux hnangv mv buatc nor fai? Da'faam dauh benx Saa^maa^lie Janx, dongh wuov Yiutai Mienh youx jiex nyei mienh, youx jiex nyei fingx, heuc Saa^maa^lie Fingx. Ninh yangh jauv taux wuov buatc dauh mienh zuqc mun kouv gau, bueix jienv ndau ndaamv-jauv, lui-houx waaic nzengc, janx-zaqc mborqv guangc jienv wuov, lui-betv waaic nzengc. Ninh taux wuov korv-lienh haic, ken ninh jiez sin daaih, lorz ndie an ninh. Mv daan lorz ndie an ninh hnangv, aengx dorh ninh mingh taux kaeqv biauv. Mingh taux kaeqv biauv zorqv ninh juix njiec bun kaeqv biauv ziouv wuov, mangc jienv ninh oc, goux taux ninh longx. Ih hnoi yie zoux saeng-eix nzuonx maengx taux wuov, taux naaiv daaih yie daaih maanc bun nyaanh meih. Mienh muoz, mbuo benx da'yietv dauh mienh fai da'nyeic dauh fai da'faam dauh? Mbuo benx da'faam dauh, aamen. Mbuo benx da'faam dauh. Hnangv naaic bun taux mbuo sienx Yesu mienh, mienh ndortv naanc mbuo oix zuqc tengx. Naaiv heuc hnamv. Mienh maiv maaih lui zuqv, bun lui mienh zuqv, naaiv hnamv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo oix longc yietc deix lui, mbuo jaiv nzengc mbuo nyei lui bun mienh aqv. Haaix dauh juangv mbuo bun yiemc lui. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo yietc hnyangx, yie mbuo Alaska oc, mbuo maaih Christmas nyei zingh nyeic bun taux mienh jomc mienh yiem ganh norm deic-bung wuov. Ih hnyangx mv gunv yie mv yiem, mv baac yie oix jiu-baang se gorngv horpc nor, se gorngv caangh laangh duqv horpc meih mbuo eix nor, meih mbuo yaac zoux jienv norm gong mingh. Mbuo zoux bieiv mienh mangc gaax haaix norm laangz, haaix dauh fin-saeng lorz duqv ndortv naanc mienh yie haiz qiemx zuqc haaix nyungc fai? Mv fai ih hnyangx naaiv Christmas yie mbuo tengx haaix nyungc fai? Mbuo gorngv ziangx, tengx lui-houx fai, tengx hnaangx fai, da'hnangv zanc mbuo tengx hmeiv tengx nzauv fai, fai tengx lui-houx fai, mbuo dingc ziangx. Liuz aqv, mbuo lorz jiu-baang, lorz wuov jomc nyei jiu-baang wuov, haaix dauh jomc jiex wuov mingh tengx ninh mbuo. Mbuo ditv dorh fin-saeng daaih naaic gaax fin-saeng haaix dauh jomc jiex, mbuo nor faaux jienv mbuox mbu'ziex buonc, mbuo mbuox mbuo jiu-baang fongc horc daaih tengx. Naaiv hnamv, naaic se cuotv ga'nyiec nyei jauv. Mv baac ih hnoi mbuo m'zing ngaengc ngaengc buatc jienv naaiv oc, dongh haaix dauh ndortv naanc wuov, mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo mingh mv taux daux gaux weic. Mbuo tengx duqv zinh nyaanh yaac longx, baan mouc mv duqv, tengx mv duqv yaac mv benx nyungc, mbuo daux gaux weic. Haaix dauh nyei sing-waaic ni, mv deix hnoi naaiv namx nyei oc, sing-waaic la'haaix ni, nduov maaih wuom-zaeqv fai haaix nyungc fai, mbuo tengx dangh. Fai wuom-tongv waaic fai, mbuo tengx dangh. Laanh tengx laanh, meih tengx yie tengx meih, meih ceix yie ceix meih, cingx daaih gorngv hieh jiu-baang, gapv jienv doic benx jiu-baang oc. Yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa oc, naaiv Baulo fiev fienx bun Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, da'3 zaang 13 yiemc, nyei m'zing mangc nangh buatc oc. Daaih i doqc mangc gaax. Yaac tov Ziouv Yesu bun meih mbuo laanh hnamv laanh. Ninh mbuo tov Yesu bun mbuo laanh hnamv laanh, yaac hnamv zuangx mienh camv jienv faaux, hnangv yie mbuo hnamv meih mbuo wuov nor. Baulo gorngv meih mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih hnyouv hnamv mienh camv jienv faaux. Liuz hnangv Baulo nor, hnangv yie mbuo hnamv mbuo nor. Baulo guangc jienv ninh nyei hmuangv doic, guangc jienv ninh deic-bung ziouh dingh, youh jienv lungh ndiev mingh, mingh taux Te^saa^lo^ni^gaa norm deic-bung, liepc jiu-baang yiem naaic, dorh jiu-baang yiem naaic. Zuqc mienh mborqv ziex nzunc, ninh mv tuix bouc, ninh mv namx hnyouv. Fih hnangv ih hnoi mbuo zoux Ziouv nyei gong, zuqc mienh gorngv deix baav. Mbuo zoux Yesu nyei naamh nyouz, zuqc mienh gorngv deix baav, mbuo yaac mv namx hnyouv, mbuo zoux jienv mingh. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnamv, jangv jienv mingh oc. Aamen. Hnangv naaic buo nyungc dongh Yesu mienh oix zuqc maaih nyei, mbuo aengx gorngv nzunc oc. Da'yietv haaix nyungc? Sienx fim. Da'nyeic, maaih lamh hnamv dorngx. Da'faam, hnamv, maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo zoux mv duqv mv baac tov Singx Lingh bun mbuo zoux duqv oc. Naaiv jienv haic. Nor mbuo dauh dauh oix zuqc maaih hnyouv laanh hnamv laanh oc. Mv zeiz gorngv hnangv oc, zoux cuotv daaih. Mbuo hnoi yie zunh doz yiem Portland nyei gorngv, mbuo Yesu mienh aqv, gorngv waac yaac oix zuqc dorh leiz, zoux sic yaac oix zuqc nzueic. Liuz yaac oix zuqc zoux cuotv daaih gorngv biux mengh gorngv yie gengh hnamv mienh muoz nyei. Yie mv mangc faix haaix dauh yie gorngv waac naaic yie faix fim. Zeiz lorqc, maaih zuqc mbuo dorngc lorqc, mv baac mbuo gorngv waac naaic mbuo hnamv deix maaih maanc gorngv nor, ninh dorngc nyei gauh zoqc deix. Gorngv mbuo zoux guenx porngh-lorngv nor, zinh naaic dorngc camv gorngv, mbuo mv zeiz baac baac lorqc. Mv baac weic mbuo mv faix fim nyei jauv, mbuo dorngc mienh muoz, mienh muoz bieqc dorngc hnyouv aqv. Mbuo gorngv camv aqv, dorngc mienh, mienh bieqc dorngc hnyouv. Maaih deix mbuo mv zeiz baac baac lorqc, zaqc bouc. Mv baac yie gorngv nyei jauv se, mbuo hnamv, mbuo corngh, mbuo faix fim. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv a'nziaauc nyei waac yaac maaih nyei. Mv baac mv zeiz gorngv a'nziaauc nyei waac mbuo yaac mv gorngv nyei. Bieqc hnyouv aqv. Maaih ziangh hoc gorngv a'nziaauc nyei, maaih ziangh hoc mv zeiz gorngv a'nziaauc. Mv zeiz gorngv a'nziaauc, ziangh hoc meih gorngv a'nziaauc nor ninh bieqc dorngc hnyouv nzunc aqv. Naaiv mbuo yaac zuqc faix fim nyei. Mv baac gunv gorngv hnangv haaix oc, mbuo laanh hnamv laanh naaiv gauh longx jiex. Hnamv haaix nyungc? Hnamv gauh longx jiex oc. Hnamv yietc liuz yiem, sienx fim yietc liuz yiem, maaih lamh hnamv dorngx yietc liuz yiem. Mv deix buo nyungc naaiv Ging-Sou gorngv yietc liuz yiem. Hnangv nor mbuo souv jiez sin oc, mbuo laengz zingh oc. Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, mbuo za'zaangc gorngv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo za'gengh sienx, naaiv mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, naaiv mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic. Ih hnoi haaix dauh oix duqv yietc liuz nyei maengc za'gengh oix zuqc sienx Yesu. Sienx longx-longx nyei, nor mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv daux buo nyungc. Mv baac nziex daaih yie mbuo cuotv naaiv yie mbuo la'kuqv